Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Ica Milenial yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini ada banyak banget dah ondel-ondel ngibing di siang bolong. Pada kocak-kocak bener lagi nih ondel-ondel, teman-teman. Wow! Spesial saya kasih buat semua pecinta ondel-ondel. Hehe, yuk cus langsung lihat aja videonya. Teman-teman, siang bolong begini kita tetap nyari ondel-ondel. Hehe, no lihat di depan no. Udah ada ondel-ondel hebat. Eh, Jamile. Iya, Bang. Ih, mantep bener siang-siang begini ketemu Jamile, mau kemana? Biasa dah buat pecinta ondel-ondel. Asik deh mau videoin Ayah juga ya. Iyalah, sembari lewat. Yang lama tapi ya. Kagak bisa lame-lame, ayo pengen nyari banyak ondel-ondel. Ya udah deh, ah kagak temen ah. Ya Allah, si abang tuh langsung aja nih. Udah nemu si empok cantik sini, Pak. Pak, ngapain? Ngapain? Ayo kagak lama-lama. Elah, Po, joget bentaran apa sih? Gak usah, Pok. Ini panas bener siang bolong. Lagi mau kemana sih buru-buru? Ya jalan aja. Gile, so sibuk bener sekarang si youtuber Natu ini. Iyalah. Aduh. Udah dulu ya, Po ya. Ah, Po ah. Deh. Ya. Lanjut lagi nih temen-temen. Oh, di depan udah ada. Siapa ya? Siapa ya? Siapa ya? Ah, kumisnya putih, no masih engkong, ah. Engkong. Hei. Oi, ih, Jamile cucu engkong. Kang. Aduh, mau Sehat, kemana? Alhamdulillah kita me. Biasa dah, ayo makan muter terus. Ayo dah, Kang. Bye bye ya, cu. Iya, lanjut lagi nya temen-temen. Di depan udah ada ondel-ondel yang pakai baju merah, jangan sampai lepas. Ah, sampai no. Oh, Pak. Kaget denger dia. Ntar kita tungguin di depan dah. Nah, yang ini kita tungguin aja temen-temen. Ngapain no dia no? Ngapain no? Pakai bisik-bisik segala, Po ngapain bisik-bisik? Ah, gedek-gedek lagi. Kenapa sih, Po? Ah, Ayo bang seneng kedatangan youtuber. Tapi pan ayo kagak lama-lama, Po. Gini nabi lah, yang lama apa, Po? Ah, Ayo udah siang bolong begini, Po. Udah pengen jalan nih. juga. Ah, udah ah. Ayo kagak semangat jadi. Ngambek kan. Kan kita mau nyari banyak ondel-ondel temen-temen. Jadi sekilas aja. Kita pengen hitung ini ada berapa nih. Kita udah berapa nih? Jamile kagak bisa ngitung dah. Udah berapa tadi ya? Ya ah, jalan lagi. No, di depan pan udah ada ondel-ondel lagi. Po, sini, Po, sini, Po. Eh kagak denger ya, mesti kenceng ini mah. Pak, sini. Sini. Apa? Sini, Pak. Apa sih, Pak? Eh, si Jamila ini mah. Iya. Mau kemana? Biasa muter siang bolong nih panas bener tadi ya depan ampun. gini ya. Iya, ini panas bener, hitam ledak kali. Kagak, ayah mah makin celong terus. Nah, tuh dia teman-teman. Banyak pan ondel-ondel ngibing di siang bolong.